derek dulu. Berapa nih, Pak? Mobil keren ya? Ya, mobil keren itu. Mobil keren. Ya, mobil derek. Kita buka dulu. Kita buka dulu, guys. Oke. Oke, ini udah dibuka. Ini dia, guys, mainannya, guys. Oke, guys. Apa itu mainannya tuh? DumpTruck. Mobil DumpTruck. Mobil DumpTruck. Ini guys, mobil DumpTruck. Bisa dibuka, guys. Bisa dibuka. Mantap. Mari, guys. Buka yang mana lagi, Dek? Ini tong sampah. Mobil apa nih, Pak? Mobil tong sampah. Ini, guys. Ini, guys. Mobil apa nih, Pak? Mobil angkut sampah. Iya. Sama. Oke, ini guys mobilnya. Itu tanya belakangnya itu bisa dibuka. Ini bisa dibuka. Kuat suaranya. Tempat isi sampahnya, guys. Ya, Dek nih. Ini ceritanya bisa dibuka, guys. Oke, lanjut mobil yang lain nih. Ini mobil apa? Itu Excavator. Ya, mobilku. Warnanya hijau. Biru. Gitu Bisa asin. hijau, Kak. Gitu asin. Biru, mana hijau tuh? Gitu asin ya. Itu lapuk sampahnya kumpul. Ya. Ini guys. Ini.
Berarti yang ini ya. Ini guys, mobil Molen. Nomor 6. 5. Mobil lama nggak? Hah? Mobil lama. Bila di yang lama Berat. di toko ya. Ini guys, So, kita mobil main Molen. Mobil lama. Semua kan. Ini guys. Oke, Molen guys. Ini mobil apa? Itu loader, Kita buka mobil loader lagi. bukan mobil tapi alat berat itu. Oh iya. Alat berat namanya loader. Berarti mobil minyak. Itu mobil minyak, tangki minyak ya. Oke guys, sekarang kita buka bukan mobil, alat berat. Ini namanya loader guys. Nanti loader ini mau kita pakai untuk muat tanah. Ini Oke guys, ini sudah ada mobil sampah, ada excavator, ada DumpTruck, ada mobil derek, ada mobil molen. Sekarang yang sedang dibuka kakak itu namanya loader guys. Ya, ada bukunya. iya. Ada excavator juga guys. Double. Double dia, double. Bisa exa, bisa loader. Oke, ditaruh di bawah. Sekarang kita mau buka apa nih, Ma? Minyak. tangki Minyak. tangki tronton ya. Iya. Tangki tronton. Ya. Nonton minyak. Nonton minyak. Mobil lama. Oke, buka. Semangat Kak. Emang ada yang ngangkat, itu mati. Adik yang buka. Harusnya adik yang buka kan? Oke, tengokkan ke kamera sini deh. Kakak beli boneka dia yang buka. Oke. Oke, ditaruh di bawah. Oke. Nanti itu bang, Sampahnya buang Kak. Oke guys, ini apa namanya Dek? Mobil sampah. Ini Excavator. hadapkan ke sini Kak. Excavator. Terus apa lagi nih? Mobil DumpTruck. Ini Ini bisa mobil kayak- derek. Ini ada mobil sampah, ada molen, Ini ada loader, ya, ada double. itu Double dorong exa. sampah. Ini mobil tangki. Ini untuk dorong sampah, nanti sampahnya kita muatkan ke mobil sampah. Oke.